Mae resbiradaeth anaerobig yn broses lle mae glwcos yn cael ei thorri lawr i mewn i asid lactig a rhyddhau egni ar ffurf ATP. Dysgwch yr hyrfaliad. Sylwch fod y broses dim angen ocsigen, ond rydym fethu parhau'r broses am fyth. Mae resbiradaeth aerobig ar gyfer gweithgareddau bob dydd ac ymarfer corff dwysedd isel. Fel loncian, defnyddiodd resbiradaeth anaerobig ar gyfer ymarfer corff caled, fel sprintio. Mae cyhyrau angen egni. Mae'r egni fel arfer yn dod o resbiradaeth aerobig sydd yn cynhyrchu ATP. Cofiwch, mae angen celloedd cyflenwad cyson o ocsigen i gwblhau resbiradaeth aerobig. Wrth wneud ymarfer corff caled, mae'r cyhyrau yn gofyn am fwy o egni, oherwydd maent nhw'n gweithio'n galetach. Felly, mae'r cyhyrau angen mwy o ocsigen i adweithio gyda glwcos i gwblhau resbiradaeth aerobig. Y drafferth yw, ni all eich corff gyflenwi ocsigen yn digon cyflym i'r celloedd i fodloni'r galw am egni os yw'r ymarfer corff yn rhy galed. Rydyn ni'n gwybod o brofiad bod cyfraf anadlu a churiad y galon yn codi wrth wneud ymarfer corff mwyn trio gyflenwi digon o ocsigen i'r celloedd. Mae'r celloedd cyhyrol angen mwy o egni, ond mae'n amhosib i'r corff anfon digon o ocsigen i'r celloedd. Felly maen nhw'n ddechrau torri lawr glwcos i mewn i asid lactig a rhyddhau tamid bach o egni ar ffurf ATP. Y broblem yw, mae asid lactig yn niweidiol i'r corff. Mae'n achosi cramp a blinder yn y cyhyrau. Mae hyn yn golygu bod angen i'r corff torri lawr yr asid lactig. Y problem yw mae angen ocsigen i wneud hyn. Felly yn y diwedd mae eich corff yn rhoi'r gorau i'r ymarfer corff, oherwydd mae'r lefelau asid lactig yn rhy uchel. Wrth orffwys, mae'r corff dal angen ocsigen ychwanegol i dorri lawr yr asid lactig, a rydym yn galw hyn dyled Ocsigen. Falle bod chi wedi sylweddoli ar ôl sprint, rydych yn dal i'r adrin drwm i trio cael llawer o ocsigen i mewn i'r gwaed, ac mae eich calon yn dal i curo'n caled mwyn trio anfon y gwaed i'r celloedd. Mae'r ocsigen ychwanegol yna i dorri lawr yr asid lactig. Ar gyfer haen uwch, mae angen i chi hefyd wybod bod resbiradaeth anaerobig yn broses lai effeithlon na resbiradaeth aerobig, oherwydd nid yw'r holl molecwl glwcos yn cael ei thorri i lawr. Mae llai o ATP yn cael ei gynhyrchu fesul molecwl o glwcos mewn resbiradaeth anaerobig nag mewn resbiradaeth aerobig. Mae cwestiynau arholiad yn gallu bod yn anodd ar destun yma, oherwydd mae angen i chi dehongli data cymhleth a rhoi atebion sydd yn taro pob pwynt i gael y marciau. Mae'r data hwn yn dangos cyfradd curiad y galon ac asid lactig mewn gwaed athletwr cyn, yn ystod ac ar ôl sprint 200 metr. Dechreuodd y ras 3 munud i mewn i'r graff a pharhaodd tua 520 eiliad. Mae angen i ni esbonio'r data gan ddefnyddio ein gwybodaeth am resbiradaeth anaerobig a dyled ocsigen. Cyn i'r ras ddechrau, gallwn nodi beth yw lefel normal o asid lactig ar y graff. Yna, ar y marc 3 munud wrth i'r ras ddechrau, gwelwn gynnydd mewn asid lactig yn y gwaed. Rhwng 4 munud a 7 munud, rydym yn gweld gostyngiad graddol yn lefelau asid lactig yn y gwaed. Gan yr athletwr dyled ocsigen a barodd 4 munud gan nad oes lefelau asid lactig normal tan 7 munud ar y graff. Mae cyfradd curiad y galon yn uwch yn ystod y cyfnod o ymarfer corff, oherwydd mae angen mwy o ocsigen ar y celloedd cyhyrau i'w gyflenwi digon o ocsigen ar gyfer resbiradaeth aerobig. Os nad oes digon o ocsigen yn cael ei gyflenwi i'r celloedd cyhyrol, yna mae resbiradaeth anaerobig yn dechrau digwydd. Mae cyfradd curiad y galon yn parhau i fod yn uchel ar ôl y ras oherwydd bod angen ocsigen ychwanegol i dorri lawr yr asid lactig gormodol a chael gwared a dyled ocsigen. Mae cyfradd curiad y galon yn dychwelyd i gyfradd gorffwys unwaith y bydd yr asid lactig wedi dorri lawr i lefelau normal. Yn y wers nesaf, byddwn yn dysgu am strwythur y system resbiradol.